Khulumkha sari kaham, teisa haino hai ang Facebook live o tini ma phaiphikha. Tini Facebook live o phaimani hwnkha khe, ang tini topic hwnkha khe chini Tipra dophani eba Tipra dophani bwsarok, Tiprasarokni rajniti tabuk bo jagao tongo. Actually tabuk simiya chini Tipra dophani rajniti bo position o soi dopha no hwnwi hamjagwi dopha dopha hinwi je himnai, khapurumnai, tai post, position, power no hamjaknai borokni position bo jagao. A kokno twi ang tini kisa Facebook live o ma phaikha, ma phaimani karon norok je positive bujinai, positive bujiwano, je negative bujinai, negative bujiwano. Ang swkang rogo bo haino jephuru bo ani kok samani jorao kwbangma observation khaimani yagulo ang kok sajago. Ani kok dophani bagwi, chini dophani bagwi, chini hamkraini bagwi ang uansugwino sao. Hoito ani kogo baksa negative bujiwi thango. Jak kunu khainani kwrwi, negative, positive jotono tongo duniyao. Ar bujilaimani obo kebo kaham, kebo hamya bujio. Hwnkhe aboni bisingo ang swkango bo waire wai ma saka je chini Tipra Motha wngthung ba chini Tipra dophao wngthung, sudu Tipra Mothani kok ya, chini Tipra dophani jesa political party o je rajnitik leaders tongnairok, borok bo obostao chwng swkangni simi, ang swkangni simi je nugwi phaimani, abono observation khlaimani. Ani kok swkang rogo bo ang Bangla bai khe abono hwno sotorko barta. Sotorko barta kwbangma bar rikha je chini position, chini condition, chwng bo situation o tongwi tong. A chini condition, situation no chwng bujiwi manya. Chini bul wng tongmani no chwng romwi manya. Chini bul no chwng gosiwi manya. Wngwi tongo hwnkha khe chini bisingo chini rakmungrok belwi thango. A kokno ang waire wai saka. A jorao baksa baksa bororok tamo salai, o Paritosh Debbarma tabuk hwnkha khe Tipra Mothano swbaina bagwi da kok sa, nwng obo hai kok ta sadi, nwng dophano oroi poroi khainani naio, borokni bwkhano swbainani naio, amo hai ya. Norok je bujimani abo nongni bepar. Tamo khe swbainani bagwi kuno din ang chaitok ya kho, swbainani bagwi kuno samung khlai ya kho, songchawino phaikha, songchawino tongo, je mansak jora twi thumwino tongo, ebong puilani simino mansak jora twi bubagrani sakao je kubuni dopharok bai attack khlaijakmani, kok bai je attack khlaijakmani, a jagao counter attack khlaiwi no phaio. Tamo khe counter attack khlai thani obo ang ani mansak jora twi ang rwngo sio hwnwi samani bo ya. Jukti bai khaiwi bongni bosongni thanio, bongni kok bai, bongni thanio jukti rwui onek bar counter attack khlaikha. A khlaimani jagao tini belai kheno ma uansugo je chini phaisingo joto twino nango. Tini ang swkango chini takhuk Prasmit ni bo nukha, thamchi joto borokni tikiya. Thamchi kao kok kutung bai ma sao, bini kok khnakha ang. Je bo bubagrani wngwi kha nangwi kok satani o kwbangma borok bai hinjakha, sajakha, jat report wngkha. Leaders rokni bisingo bo sajakha rokni mani kha hamya ta wngdi takhuk Prasmit nwngbo. Tam bagwi hwnkha khe actually chini o jagao chini hamjakma se nukjago do. Dophano hamjakmani, bubagrano hamjakmani, bubagrani upor khe bo hamya chaya sawi tongkhai soi manya. Aboni bagwi tikiya. Ma sao, ma hino. Chini takhuk Gautam Buddha Debbarma ni mungwi PS o suo motu case khlaijak kha. Bo phabo phaikha. Phiyaba aborok tamni bagwi wngwi tong nainai di chini abono. Soi dophano hwnwi hamjagwi tongnairokni position bo jagao tabuk. Ar post, power, position, only political uansuknairokni position bo jagao. Abo hai chini uansukthai ekdom bwkhao kha berewino kubui kokno sadi. Ang tini norok kebo ano chajakya hwnkha khe nwng kok ta sasidi, nwng party o ta tongsidi, sai ridi ano, nang khe ang tongya. Tamo khe ani mansuk jora tei ang awareness le thakya. Swkango bo ani kunu post power kwrwi, jephuru Tipra Motha no chengwi phaio, a jora bo biko tam post tong bani, tam post tong. Sara Tripura gwnangwi jephuru khorang Saharwi thansani khorang bubagrani bisingtwi thansani choba, chwng bubagrani bising jotto Tipra dopha thansa hwnwi chwng jephuru mosom laiwi, yak thansa khlaiwi, kwbangma jagao pillai phuru, kok pillai phuru, kirilai jotto borok thangrakya phuru, phailaikha bwle chwng pillaino. Swbaini bagwi khaiya bwle, thumnani bagwino khaio bwle. Tiniyo bo, oboni swkango bo, tabuk chini ang swkango bo saka ba, abono kolok saliya, kisa sawano. Swkango bo haino chini Tipra dopharok thansa wngkha, thansa wngya abo haiya. Chini Tipra dopharok norok naini di, step by step onek bar thansa wngjak. Thansa wngmani yagulo teisa bai kwlai thango. Thansa wngo teisa kurugwi thango. Thansa wngo teisa kurugwi thango. Thansa wngo teisa bai thango. Tamo sasini dara agini boyar kwrwi kha. Au, ekdom bwkha khulugwino ma sao ang le. Ang omo bagwino sao, agini boyar kwrwi kha. Je thansa hwnwi hwnka khe borok chwrai hoite, okra hoite, arambo khai waisa buino thansa. Ani o, ani buphayungni bwsarok chikon chikon. Borok se bubagya thansa hwnka khe haino chirlai phailaio. Chwrai kwbangma mano chwng. Ekta somoyo muya chanai, chakhwi chanai hwnka khe thansa wngwi phaiwi bodol swnam laikha, bodol swnam mani yagulo dol kaisa o se nini ani, dol kaisa o se obo ani borok rokno swkang thiti ma khaiganai, obo ani borokno swkang thiti ma khaiganai. Bodol kaisa o, bodol kaisa bai game thwnglai mankha khe abono se political kwrwng hwnwi chonglai tonglai chini bisingo. Kubuni bosong bai nwng juktigoto torko bitorko ang khub kom nugo, khub kom nugo. Tini Gautam Buddha Debbarma tam bagwi bo tini wngkha PSO ni hinjakna nangkha ba? Dophano hamjakma bagwi, bubagrano hamjakma bagwi, bono hini tongmani kha nangmani bagwi. Kintu bono tamni against o case khainani? Amo hai case khainani hwnkha khe borok tangwi o Gitanjali Devi Adhikari hwnwi songrokno tangwi case khai maya, tangwi suo motu case nai maya. Aboni swkang norok nai nai di. Ang sob somoino chesta khlaio evidence narwgwi kok sanani. Ar chini borokni thani bo ang o kokno kwcharna muchungnai. Evidence narwgwi chwng kok ma sanai. Without evidence kok sakha khe chwngno bo haino abo hai kheno khiklainai, siklwknai, tangkhrupnai. Anup Nath songni ang ani thani tabukbo tongo short screen. Anup Nath song bubagrano Mukuthin Raja, Mukuthin Raja, totra tansuwi rinai rok hinwi samani biko sabo case nakha sala. Bo PS case nakha. Chandan Chatterjee sob somoino, sob somoi bisakto kok, bis gwnang kok mang sawi tongo. Biko tamo case nakha. Bo police station borokno case nakha. Ang waire wai sawi tongo, Chandan Chatterjee song, Anup Nath song, jephuru Nagorik Surokkha Moncho khaio, Bharatiyo Jatiyo Potakani Tirongano yakung tolao toniwi, Tirongani colour bai potaka hai khe sajogwi yakung tolao se, yakung tolao. Yakung tolao se Bharatiyo Jatiyo Potakani Tirongano moncho swnamwi, a Tirongani sakao yakung berewi, phikung ungkulogo Tirongani potakani rongno toniwi bason riwi thango. Biko borokno arrest da khlaijak kha. Aboni sabo kok sanai? Sabo kok sanai? Chwng kok sakha hwnkhe bo hinjago, "Kok mang, kok mang. Kok simi samung khai phunuk di." Hinjakha baksa baksa borok bai. Hwnkhe chwng to kok sadi hwnwi no, samung tangdi hwnwi no rohorwi rohor bwle na? Ha? Chwng MLA swnamwi rohor o, MDC swnamwi rohor o. Tamoni bagwi swnamwi rohor ba? Nwng BJP ni wngthung, CPM ni wngthung, Congress ni wngthung, nini IPFT ni wngthung, nini Tipra Motha ni wngthung, tangwi chini public rok swnamwi kuchugo tisai rohor ba? Chini bagwi kok sawi di. Chini bagwi norok assembly o kok tisa di. Chini bagwi norok Rajya Sabha o kok tisa di. Chini bagwi norok Lok Sabha o kok tisawi di. Chini bagwi o ADC adhibeshon o kok tisawi di. Chini bagwi o Gram Sangsad o kok tisawi di. Aboni bagwi se chwng chongwi rohoro. Hwnkhe tini nai nai khe hwnkha khe je chongwi rohorjaknai hwnkha khe tomoro moro. Chwng omo hai chikon mikono jobab riya. Hwnkhe bubagra hwnkha khe chikon sukha. Bubagra mang to jobab riwi tong sinai. Nwng nai nai diba mungsa swk hwnkha khe kubuni dopharok jodi no attack khlai phaio, bubagrano attack khlai phaio, bubagrano counter attack ma khainai. Norokno tini bolai samani kok ya. Norok nai nai di. Norok naituk sugui naidi. Bo jorani simi bubagrano counter attack khlai ma phaimani. Chandan Chatterjee songhaino sothik jobab riwi, Anup Nath songhairokno juktigoto jobab rimani yagulo kubui kok sao na ang. Kubui kok sao. Wngkhe bo Agartala kar hwnmani jagao bo haino, Agartala kar amaro Bangalirok je samani, Agartala Bangalir, Bangalir hwnwi. Bubagra saka, bubagra Agartala kar, Agartala amar hwnwi samani juktigoto kok. Ano baksa baksa borok sao, Bangla kok bai tangwi ma sa nwng wansa da, ahai da, irai da rokni jater bot saka. Borokno sanani bagwi ang bong kok bai no ma sao. Ar kubui kok jeta aboni pore o kwbangma borokno messenger o kwrwng kha ang bai. Wanjwi bosongni kwbangma borokno kwrwng kha. Na dada, তোমার কথাটা ঠিক আছে, তোমার কথা যুক্তিসঙ্গত. Aboni yagulo nukha, wanjwi bosongni bororok bo haino je Tripurani itihas somporke somorthon khlaimani nukha. Koyekjon borok live khainani swkang ang bai bo kwrwng kha, ang tabuk bung sana thangya. Borok bai borok sotru wng thangano. Borok bai borok sotru wngano. Kwrwng kha ang bai. Personally ang bai kwrwng kha. না দাদা, তোমার কথা আমরা সমর্থন করি, আপনার কথা আমরা সমর্থন করি। এমন হওয়া উচিত না। এটা এক পক্ষপাতিত্ব হয়ে রয়েছে এখানে। এই পক্ষপাতিত্ব যদি আমরা সমাধান করতে না পারি, ত্রিপুরাতে আবার দাঙ্গা লাগাইব। Kirio, borok bo kirio, borok bo wanao. Hingke tini omo hai hingke bo sana thangkha hingke, sana thangkha hingke tini tabuk je Bidhan Sabha o thangwi, Bidhan Sabha o thangwi kok sateni bo ekdom Bangladesh ni biruddhe, Bangladeshi rokni biruddhe sothik totho tai jukti songoto kok riwi Bidhan Sabha o kok tisanai ba o Bhagaban Das Singh tong se ule. Bhagaban Das, bono hambai ma riwo ang. Bidhan Sabha o bidhayok wngwi khoroksa wanjwi bosongni wngwi Bangladeshi rokni bagwi, Bangladeshi rok norok aswk se o chini Tripura no hamjakya hwnkhe norok aswk se oro phaiwi obo hai khe chini chathai nwngthai no segwi tong phaio. Norok oboni slai bo Bangladesh o norok choba khlai kha hwnkhe chini kwbangma Hindu Bangali rok wngthung, chini kwbangma je aro satok pitok khlaijaknai rokni bagwi norok tamo choba khlaiya ba? Nongni 14 gusti a jaga o tongo, nongni ha tongo a jaga o, nongni buphang waphang tongo, nongni dhon sompot tongo, tangwi aroni khibiwi phaiwi tini o jaga o chini Tripurani bororokno, chini Bharatiyo rokno tangwi oro satok pitok khlai tong phainani nang. Bhagaban Das, bidhayok Bhagaban Das, o khorang tisa kable, osongkho dhonnobad janai manoniyo bidhayok mohodoy Bhagaban Das ke. Uni prokrito Bharatiyo, prokrito Tripura basi, kok tisaka. Chwng abono nai ni khe hwnkhe Agartala kar hwnwi je tabuk, actually Agartala kar hwnmani jagao chini heavyweight leader rokno biko juktigoto gwdalwi rinani kok ang aswk nuk thaiya kung. Hwnkhe abo sanani thangkha hwnkhe no, pot khaiya tamjani sai tongjao kha. Chwng pogwi thangtai kok kwrwi, pogwi thangtai kok kwrwi chini itihas no, chini laibuma no. Ar chini raida kaida hwnkhe tamo? Borok bai nangmaya, borok bai nangmaya, borok bai kok salai maya, borok bai jukti kwrwi. Juktigoto je borokno jobab rinani abo somoi kwrwi, wngya khe bo somoi kwrwi, wngya khe bo interest kwrwi. Public ni vote bai ang kaisa position o sok paikha, abo ang ani position maintain ma khlainai, quality maintain ma khlainai, level maintain ma khlainai. Ani level ni borok bai se ang bodrota khe ma tongsinai. Joto jaga bodrota choliya. Joto jaga aswk bodrota bo choliya. Tini nai nai di, kubuni bosongni rajnoitik neta rok, o tamjani bujibai chini Tiprasa neta rok bo, kubuni logi, borokni logi logi, kubuni dophani logi logi. Borok sudu sio press meet phu, sangbadik sommilan phu, kisa cheri nai di, kisa cheri nai di. Koi tarigo bo kok puila swkang nongkhogramani. Biko cheri nainai kwrwi bwle. Agartala o 30 tarigo, 30 August o, amora Bangali rok chirikhogwi kok saka, aphuru hwnkhe kebo nuklaiya. Tabuk khe o ma kwbangma rajnoitik dol. Jephuru Maharaj 9 September o Agartala o 30 August da swkang, na 9 September swkang sala. Sabaila. A kokno twi ang bar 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 jephuru ani Facebook wngthung, social media wngthung, ang kok sanani chengkha, norok khiyal khada khai khai saimaya, ang chikon borokni bagwi chikon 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 beparno ang totho nao nai naio. Kwbangma Bangla news channel rok, kwbangma Bangla news channel rok 30 August ni je Amora Bangali rok ni je misil meeting tongmani, Agartala kar Bangali Bangali ni chirikmani, Kanchanpur kar Bangali Bangali hinje chirikmani, jephuru totho rikha 30 tarik da swkang, na 9 tarik da swkang, bubagra bo poriprekhite, bo kokni poriprekhite Agartala amar hwnwi saka, o jukti swngjakmani yagulo. Ambasa kar hwnwi Ambasa o jephuru Amora Bangali rokni phaiwi joining na phaikha, a joining o Khotin Mohon Molsom hwnwi chini Tiprasani jaga, chini Tiprasani jaga o 13 poribar phaiwi oboido babe borok a jaga o illegally occupied khai tongphaimani abono proman rikha. Tabuk kwbangma news channel ni ang nai naikha, ang aphuru nai narwgwi tonmani. 30 August ni je Agartala ni Amora Bangali rokni misilo je Agartala kar Bangalir Bangalir himani ang uskango teisa nai naigana kho abo a video to tongkho hwnwi naimani kwrwikha. Kwbangma Bangla news channel o bongni o Amora Bangalir Agartala kar Bangalir Bangalir hin chirikmani a slogan kwrwikha. A video joto norwi khibaikha. Joto norwi khibaikha a video. Kwrwikha. Bwswk chokranto naidi. Bwswk kaida bai samung tang. Bwswk kaida bai samung tang. Tini ang o kokno sanani muchungo, jesa party ni leader rok phano wngthung, jukti tisawi nwng kok sadi. Tangwi buini taile taile ba wngnani bang. Tangwi buini taile taile kok sanani. হ্যাঁ, মহারাজ সাম্প্রদায়িক মন্তব্য করেছেন, মহারাজ কেন সাম্প্রদায়িক মন্তব্য করতে পারেন? আরে, মহারাজ সাম্প্রদায়িক মন্তব্য কখন করেছিল? 9 সেপ্টেম্বর, 30 অগাস্টের আগে ছিল? Tangwi o kok swngna rwngya, tangwi saimanya. Saimaya, abo hwnkhe sawi mantwtwi saimaya da, naki soi soino da sawi maya, naki cheri da naiya, na abono sinani chaitokya ang saimaya. Phiya chwng bai chwng hwnkha hwnkhe, chwng bai chwng nanglainani hwnkhe khe riddi omma, abo hwnkhe mano. Abo hwnkha hwnkhe mano mar khaino. Tini ang kok bolai samani kok ya. Chini kwbangma Tiprasa leader rokni bisingo ang naikha. Abono tamo hwnai risi da hwnnai, na thamsi da hwnnai, hingsa da hwnnai, tamo hwnnai saimaya. Onek kosto khe ang evidence naitugo. Onek kosto khe evidence naitugwi ang Facebook rogo post khlaio. Ang nai naio jephuru, kubui kok tini sasi nwng. Jephuru Tipra dophani bagwi samung khlainani kosto nango. Ani yago jephuru gari tongo, rubber bagan bondo rikha, o bank o loan nakha, aphuru Bank of India ni manager chini takhuk wngkha Dhiraj Debbarma bo tongo. Bono proman swngwi naimano norok. Loan nakha, abo aboni kok aswk sana thangya. Uma, Paritosh Debbarma boron rang bai gari paikhe. Dress kaham chumna khe bo, uma, boron rang bai aswk dress kaham chumkhe. Juta kaham kaisa khe bo, uma, boron rang bai bo juta kaham kakhe. Tamo ang norok hai sele da. Norok bolte o am hai swngnai koyekjon borokno swngo. Norok hai sele da. Norok nukya diba ani. Ang swkangni simino samung tangwi chao. Salary tongya ang. Ani tangthaino ang tango. Ani tangthai tangmani poreo ang dophani samungno tango. Norok ani sikla phuruni simino nai di. Sikla phuruni simi nai di. Aphuru tang kuno party bai kwrwngjak ya bwle. Chosma kosom thubu pa bubagra bai hinjak sajak ba moja. Tipra Motha phaimani pore kwbangma neta rok, kwbangma netri rok chosma kosom thupkha thik no bole. Phiya ang tabukni simi thupmani ya. Ani sikla phuruni simi ba ang bike chalok phuru ang thubu. Abono ang style hinwi bo hinya. Abo ang muchungo, ani ichha, ani mokol katio. Hothat khe poriborton wngmani ya. Ani lifestyle norok nai nai di, ang kwrwi wngwi mano. But ani ruchi tongo. Kwbangma borokni no omo hai ruchi tongo. Kintu chwng bai chwng hwnkha khe rajniti, obono da rajniti hin. Chwng bai chwng nanglaimani, chwng bai chwng swklwk lainani, chwng bai chwng wngkha khoroksa ni ukulok tei khoroksa nanglainani, abo da rajniti. Abo da rajniti, abono ang rajniti hinya. Tini jodi no post power no hamjago hwnkha khe, o Paritosh Debbarma bo o jaga tongla kham. 2018 cholo paltai hinphuru, srai srai kok 2018 o cholo paltai hinwi phaiphuru, puila 2018 o ang khoroksa tongmani. Tini o jaga o dopha ni bagwi hinwi, bubagra no logi rinani bagwi hinwi, thansa khlai Tiprasa no chapnani hinwi, aro thangya hwnkha khe ang bo omo hai khe hinjaknani nangla khamo. Ani, ang bo kaisa post position kaham twi no siring khe achugwi tong mankha mo, dopha dopha ni chirikna nangla khamo. 2018 cholo paltai chini Tiprasa ni bhagyo da kwpal da paltai no hinwi thangkha, himkha. Aboni pore o chini borok rok jephuru gulli paltai kha, kwpal paltai ya khu gulli si masa o nongkhorwi phaikha. Chini dophani bagwi kok sawano hinwi, kintu norok srai srai khe kok sadi. Kwbangma Tipra dophano kok thansa khlainani bagwi kok pirthani. A kok bo haino Tipra dophano thansani kok pirthani o nok huk yakarwi hadulwi bodolwi chawi thangkha, khaphurungkha, himkha. Aborokno jora jora muitu manwi muituni mangpili hinwi bondo se rwi maliya. Hwnkhe je kok thesra kok, bengainai kok, abo hai mangsi comment khainai rok tongo, post khlainai rok bo tongo. Bo simi se kwcham neta phu, bo simi se kaham neta phu, bo simi se sinai neta phu. Public khe bono hamjaknai se kwrwi phu. Phu, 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 phu. Omo hai khaiwi bwkha swbainani chesta khai. Abo se chini Tiprasani rajniti. Chesta khlaikha, onek chesta khlaikha. Chini Tipra dopha ni chini leader rokno kwbangma system, political ni system, chwng actually chini rules of regulation kwrwi hinphano, bylaw kwrwi hinphano, chini bo ekta uansukmani, nukmani, simani tongo bole na. Tini kwbangma jagao ekdom soi soi kok sawano, bubagrano jebabe hamjagwi je hawa kaisa phaimani, thansani hawa je phaimani kwrwi kha tabuk. Tangwi kwrwi khe aboni karon bo ang sawano, tini norok ano chajakya phano wngdi. Ang kwbangmano saka, tabukbo jora tongkhu, tabukbo jora tongkhu, tabukbo jora tongkhu, chwng a tongmungno ma swlai lainai, a tongmungno ma khibi lainai. Tabukbo romwi narwgwi mankhu, kwbangma bar ma sao, phiyaba swlai laiya, teibo se challenge wnglaio. O nwng omo hai sao, naigena kho. Ei Paritosh Debbarma ni kok sakha hwnkhe like ta rwdi, comment ta khaidi, share ta khaidi, juktigoto phano wng tongthung. Tini ang kwbangmano o jagao evidence je rimani, norok bwkha kaham bai jodi no share kwbang khe khlai bongni mokolo khiklai rwo wngkha hwnkhe o jagani hoite kwbangma evidence kogo. Kintu ang nai naikha. Jephuru ang mungsaswk political system ni change khlainani kok sao, thesra kok sapai lainai, comment khlainai, khoroksa phano like khainai kwrwi, ang check khainai. Khoroksa phano aborokni bisingo kaisa like khainai. Ani tongthogwi mwsawi rwchabwi tongmani video ni kok saya. Kubuni bosongno, kubuni dophano juktigoto babe evidence riwi je kok samani juktigoto borok ma bomnai jat kokthai tongmani, abo haino pojonto se hingsani gunwi kaisa share bondo khaiya. Tini je mantwi share khaile thani, ang evidence rijak tongo. Ambasa o je 13 poribar Khotin Mohon Molsom ni Tiprasa ni jaga no occupied khai tongnai rok ni bumung soho, evidence soho, proman soho rikha. Share hobe na. Baksa baksa neta rok, baksa baksa chini Kokborok media rok ni ojama rok bai thangwi malai. Paritosh Debbarma ni mungwi wngkha negative wngkha prochar kisa khlai kha di. Kwbangma khna kha ang. Ano char pach jon borok no saka, "Oi dara nini mungwi ba negative wngkha news kari di hin tongo bole tam khainai." Khai di, tong hangkhe khai di. Kari di. Obo da rajniti. Obo da rajniti. Kwbangma jorao chwng Tiprasa rok sarai sarai kokno sanai ang. Tiprasa rok le chwng to Tipra dophani borok rok. Chini culture o tongo. Chwng takhuk bukhuk malai khe jorao takhuk bukhuk kiching kama jati gusti malai khe jorao chuak maikham chalaio, nwnglaio, tongthoklaio. Obo hai porjonto wngo. Nono no ador khai talangwi khaninai charinai, nono no photo click khe buwi bubagra ni thani nahagri bubagra. Nini wngkha ba chuak se nwngwi tongthogwi tongo le, bodok dophani samung khainai. Abo da rajniti. Ar je borok abo hai sanai rok, abo hai rokno teibo nwngkrak, teibo chakrak. Protek bosor, protek bosor ang masing phaikha hwnkhe no, protek bosor masing phaikha hwnkhe no, nogo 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 thangwi ang buini thanini o ri bara, yak bara ri. Taklaibo masing phaikha ang teisa thumpinai. Yak bara ri thumui naharo ang. Yak bara ri thumui naharwi chini chukya jagao twlangwi bagwi riwi o. Je yachaknai rok bo haino bwkha kaham bai yachago. A jagao bo haino baksa baksa borok rok, baksa baksa borok rok ano sao, "Ma, nwng o bwrwini thani bahai khe ri nahakha, abo bo sinal se bwli, abo bo juicha bwrwi se bwli, nwng khe bo bai de photo bujagwi a jagao wngko Facebook o ri tong." Pa sinai rok, nuknai rok sai mannani sima kwrwi. Bai, ang le tabuk sak jora kubui kok sao. Tabuk sak jora je borok rok baksa baksa borok no sao, "Ma, o sinal bwrwi si, o juicha bwrwi si, jaicha bwrwi si," hinwi sanai rok ni thani ni ang tabuk sak jora kaisa hamya bebohar manya khu. Manya khu ang. Kintu a je sanai borok rok, borok hwnkha hwnkhe horo milinai borok rok. Are nwng bwrwino sabo hamya sanam ba? O nwng bai chakha, nwngkha, beraikha hwnkha hwnkhe simi bo bwrwi kaham. Aphuru hwnkha hwnkhe tongthotok chathotok phuru hwnkha hwnkhe nini dol kaham, nini bwrwi kaham. Salo hwnkhe nwng bono siniwi manya, borokni bwskango hwnkhe nwng siniwi manya. Abo boroni tongmung, abo boroni chamung, abo da chini Tiprasani tongmung. Ekdom ha thakjakni sinal hwnmani, ha thakjakni chaya hwnmani bwrwi bai bono ang malaikha. Ang khula bwkha bai malaio. Biko bong thani ang kaisa hamya bebohar maya bwla. Maya kho, kubui kok sao ang, srai srai kok sao. Kaisa bebohar hamya maya kho. Bong thanini tongmung kaham, bongni bebohar kaham, borokni ador jotno kaham, nugo bwkha kaham bai. Abo wngkha mai ta wngkha, "Tu kare to Raslila, main karu to character dila." Hai diba? "Main karu to Raslila, tu kare to character dila." Mane bo hwnkhe character dilang thango. Ang khe character dilang nai, nwng hwnkhe Raslila khainai. Onte jaga nam hai nukha. Hi, chini borok nungo, chao, jorao tongthogo. Jora bujiwi, samung bujiwi, kebo chakri khlainai rok chakri khlaiman jora chakri khlaio, bini daitto no twi chakri khlaio. Nogo phaiphuru takhuk bukhuk, jati gusti, kising koma malai phuru nwnglaio, chalaio, tongthoklaio jorao. Abo bini private life, abo bini personal life. Abo hai rogo bonto personal life rogo bonto nwng hapsinai hai na. Abo do rajniti. Chini bubagra kwbangma bar, kwbangma bar, kwbangma bar request khlaio. Keboni personal life o norok attack ta khlai lai di. Hwnkhe chini Tiprasa rok nang khe thani personal life o phano attack khlai di, kubuni bosong bai, kubuni birodhi party ni rajnoitik dol bai khlai lai sa. Kebono khaima nukya bwlang. Biko khairakya bwla a jaga o hwnkha khe. Tini tangwi, chini Tipra Motha o tangwi belwi tongkha, abono kisa naituk di, abono kisa cher di, hinwi jak kai, o Tipra Motha ni birudde kok sai tongkha ta, bo kubuni dolo thang tok tok ta. Tini srai srai kok sala norok bwkhao yak riwi sala. Tipra Motha no puila chengwi phainani phuru koyekjon leader rok sara, bumung sana nangya phano norok nugano, koyekjon leader rok sara microphone romwi kok sanai koyekjon tong. Kintu Tipra Motha jephuru party wngwi thangmani poreo, party wngwi thangmani poreo moncho o thangma nukha hwnkhe kubui kok. Baksa sao, "O emotionally tang di," hi, emotional ni kok ya. Emotional ni kok ya, borok bwla na, borok. Jorao o borok rokni dabi bai phano sanani muchungmani, khwnanani muchungmani tongo. Je Tipra Motha party wngwi thangmani poreo moncho o borok kwbang jagao wngkha khe Paritosh Debbarma ni bagwi jaga se kwrwi kha, somoi se kwrwi kha. Muchungwi samani kok ya. Aro thangwi kwbangma borok, "Oi dara, nini kok khwnana bagwi chwng phaio. Nini kok khwnaui chwng puilani simi nini kok khwnaui chwng phan mano, bwkhao phan manwi phaimani. Tini nini kok khwnanai duk. Nwng buphuru sanai, saboni pore sanai," rok hwnwi swnglaio baksa. Jorao ang, au bwkha baima hai wngo a jorao. Ang borokno saui miya je borok o jagao ani sanani bagwi jaga kwrwi, obo neta kotorrokni bagwi si. Ani jaga kwrwi. A kok sarakya ang. Borokni bagwi jora bwkha khamo, ang bagwino ang Facebook live o ma phaio. A jagao hwnkhe bo teisa hinlaijak kha, wngkho Facebook ni neta se bwlwi phaijak kho, comment khainai phainai baksa. Ang nugo baksa jarokno comment khaimani, nwng bo Facebook ni neta simi se bwla. Samung tam khaikha. Samung tam khaikha, abo ang saimaya. Ani mansak jora twi omswk chano phano khaio. Dophani bagwi hinwi khaio. Tini system ni kok kwbangmano saka, chini oro rogo bo haino system chaya, o system chaya. House o je chwng siddhanto khaimani, nwng saka o thangwi khoroksa khoroknwi sinilaio hwnwi sakani hoite je nwng tubui phaio, je house o je planning khaimani, a planning kwrwi tini o jaga homuk, homuk, homuk hwnwi house o joto mili jukti khlailai chongmani pore o ayang sakani list tubui phai phuru hwnkhe aborok kwmajak. Kubuni list sok paijak, aborok chaya hwn saka hwnkhe bo. Bono kacherep di. Bono kunu jaga ta nihin di. Bono ta phunuk di. Bono ta sijak ridi. Naigana khu boda neta tornani. Nangya babare, neta tornani nangya. Tamo hwnkhe system no follow khai di. Obo chaya khu hwnwi samani abo ang ani bagwi de dabi khai kena. Ani bagwi de dabi khlai kena. Kwbangma jorao block committee swnamjak phuru block committee swnamnani o jagao house o achuklai joto mili achuklaiwi bumung je siddhanto khai rohormani a bumungno norwi sakao thangwi ani sinijak hwnwi bini bumung cut, bini bumung cut, bini bumung cut khai tei kaisa, tei kaisa, tei kaisa ni bumung daui tubui phaimani abo chaya hwnwi samani a podno, a postno ang manna bagwi de sakana. Abo ani oporad da wngkhana. Je bumung list thangwi tei waisa sok paiya wngmani, a je bumung tanjaknairokni bon khe bwkha baiya tongkhana. A system chaya hwn sakai bo. Hai nang khaini belai emotional ahai wngnai. A kok bad rwdi. Abo nok kaisa ni kok buino ta khwna rwdi. Tabukni simi ya. Nini kwbangma committee ni no amo hai wngkha. Oro no hoito chongwi rohor ang khe, saka o thang ang khe bondo. Tini kwbangma jorao candidate choose khlai laimani jorao candidate chonglai khe, "O ma, o candidate no chwng gosi maya. Bono rikha hwnkhe chwng vote siriya." Obo hai rok bo wng lai kha. Othocho a bono chong kha hwnkhe vote siriya hwnai rok hwnkhe tabuk khe borok khe MLA bokto, MDC bokto, EM bokto, CM bokto, minister bokto. Hwnkhe public sio, public simani bagwi okhlai chao. Hani bano kuno action kwrwi. Kubuni rajnoitik bodolo hwnkha khe, dol birodhi samung khaikha hwnkha khe, dolni srapsa phano borkhasto khlai phano tonio do. Dol sasti rwo, bono hamnani bagwi jora rwo. Kintu chini Tiprasarokni dolo hwnkha khe nai naimani je bisi bakpari dandali dol kaisa o, groupism thwngwi mannai, bo hwnkha khe promotion rijago. Ang dolni against o sai tongya, system chayani against o saima tongo. Tabukbo swbainani bagwi saya, raknani bagwino ma sao. Je dol birodhi jeswk samung khainai, bubagrano jeswk emotional blackmail khainai, bo hwnkha khe o dolni sera wngsinai. Sudu Tipra Mothani kok ya, chini Tiprasani rajniti se abo hai. Abo hai obostha o kwlai tongkha. Je bubagrano soi soi khe hamjago, bubagrano hamya sama khna khe bwkha tikiya, nwng case chadi. Bubagrano hamya sao hwnwi nwng khorang tisakha, nwng bobai bobai hamya hinjakdi. Ar je khnawi bo khnaya hai khe siring khe tongkha, bubagrano simi game thwngwi tongkha, emotional blackmail khai tongkha, bo hwnkha khe promotion mansinai. Chini oro tabuk ang keboni personal attack khlaina bagwi thangmani ya. Nai nai di, swkang rogo bo haino. Chini takhuk Binondono bebohar khlaijak kha. bongni narangno kok sariya hinwi, othocho ulo full video phaiphuru hwnkha khe kok sarijak. Ang o kok kwchamno tisana naimani kok ya do, system ni kokno sana naimani se. Bono use khlaijak kha, bo bebohar khlaijak kha, tak bono bo sujuk mankhe bono bo khiklai rinai. Narangno, narangni birudde kok sao hwnwi, narang khe ki Tipra dophani borok ya diba? Bo bo Tiprasa no bole. Komol Koloi bo Tiprasa, a narang bo Tiprasa. Hwnkhe o jaga o nai di, o jaga o political phaida tongo. Kubuni rajnoitik bodol rokni bo o jaga o sujuk nanani bagwi phaida khaio. Nono no yok sari tisari dol kaisa norok swprak lai di. Andolon khlainai sabo Tipra Mothani. Andolon khlaijaknai sabo Tipra Mothani. Khe a jaga o tamo hwnwi hoda bai hoda hwnwi swkagwi rwui a andolon kotorma khlai ri rikha. Todonto kwrwi. Chini o jagani kokno ang sawano, jephuru Paul Dangsuno candidate rikha, candidate rimani yagulo emon chokranto cholikha, sil soi soi toi rilai Paul Dangsuno chwng candidate mani ya, mani ya, mani. Tini ang bono person kuno amhai sai tongmani kok ya do. Bono chwng candidate gosiya, nangkha hwnkhe chwng chini takhuk Khoren Riyang, Khoren Riyang chwng BPHR ni simi samung tang phaimani dophani bagwi. Khoren Riyang no huskai ri rikha, nwng independent bachadi, nini logi chwng tongo. Independent candidate ri rikha chini takhuk Khoren Riyang no. Balika Bakra hama hai Balika Bakra swnamjak kha. Tabuk siring khe khiklai toni rijak kha. Hwnkhe je thwngnai hwnkha khe MLA bokto, MDC bokto, ang oro kok simi samani ya, oro just proman ni bagwi ma samani se, a system chaya. Tini kwbangma borokno bubagrano hamjago, Tipra Mothano hamjago, kintu jaga jaga o kebo personal MDC bai, MLA bai, EM bai, CM bai, montri bai kok sanani thangkha hwnkha khe sango pango bai se swkang nwng kok ma saganai. Kwbangma officer rok jaga jaga o tabuk belai kheno gothijak ya wngjagwi tongo. Gothijak ya wngjagwi tongo. Karon public representative je obo hai khe phainai rok bai kwbangma officer rok bo personal kok sanani nango. Personal kok sanani nango, samung tongo, bongni private kok tongo, a kok sanani jagao otirokto otibokto rok, otibokto logio tongnai sango pango rok kwbangma jagao norok thangni ani kok tatal hwnkhe norok ano tatal sadi. Kwbangma jagao nosto wngwi tongmani karon abono. Kebo maximum borokno tabuk kuno MDC, kuno MLA, kuno EM, kuno CM bai private kok, personal kok hwnwi sanani jora se maliya. Nwng chamber o thangwi nai di, nwng kisa personal kok sana hwnwi nwng nasingwi nai di ghonta re ghonta phano. Aro no tong sinai. Kuno system kwrwi kha. Kuno system kwrwi kha. Aro asugwi tong sinai. Nwng borok konga thwng aboni pore kok sawano hwnwi nasingwi tong di nwng. Nwng dibor ni sima asugwi sarik jora phano nasingwi phai di. Kutul glak. Kwbangma officer rok tongo. Ono public ni gana o kok satokya. Tini nwng wngthwng, ang wngthwng, kwbangma EM bai, kwbangma CM bai, kwbangma MLA bai, kwbangma MDC bai personal kok sanani tongo. Sawi manya. Office level ni borok wngthwng, public wngthwng, sanani sujuk maya. Aro no hite borokni bwkhani phan beli tongkha. Ang kwbangma borok bai personally kok sanani naio. Jora kwrwi ani bagwi tabuk. Jora jora chongo o Tipra Motha o ani samung kwrwi kha da rok hwnwi ang ma chongo kubui kok. Ar baksa baksa borok rok to omo hai se, omo hai se ri tong su, Paritosh Debbarma no borok se neta swnam ri si pu, borok se sini ri si pu rok. Sagra liya tabuk. Jak borok sinimung rio hwnkha khe borokno paiphlaiya hambai amhai borokno bo. Thanai 23 August rogo Takhuk James no swngdi, YTF ni General Secretary no. Borok mwnang Mebar Kumar Jamatia no swngdi, borok mwnang Gita Rani Debbarma no swngdi. Borok ang bai baksa program o manjak kha, bobo hai bebohar choli kha, bobo hai tamo wng kha. Program kaisa chikon kotor rogo bwswk jora khoros thanglai, bwswk jora khoros thanglaiya, borok silai liya. Oroni kok simiya, kwbangma jaga o, maximum jaga o no tabuk obo hai. Jat bwkha bai ekdom rwktharwi thangsuknai borok khub kom wngkha. Ahai khe bwkha o yak riwi kubui kubui kok sadi. Bwkha soiya twtwi koidin borok tikiwi tongnai ba? Bwkha soiya twtwi bororok bwsak soprejagwi aswk din tikiwi maya. Tini Ang o kok samani political system belai kheno chaya wngwi tongkha chini. Chwng swlainani nango. Arani o kogo chajakya hwnkha khe norok sadi ano, nongkhorwi thani nono nwng hai borokno oro nangya hwnwi. Nongkhorwi thani ang ani je khlai tei ang khlai phaikha. Tipra Motha borok ekdom kwrwi phuru warning bo rijak kha chini takhuk apon song saimano ani bondhu apon song rok. Chini da Buddho song rok tini je PS o case rijak kha, bini mungwi suo motu case rijak kha. Chini da Purno song kaham kheno saimano. Da Purno ni nogo chwng hao line line khe thulaiwi prochar khlai lai phai phuru koijon borok tong ba? Omorpuro da Buddho ni nogo no tini ang muitu mano. Chini da Gautam Buddho ni nogo tongo a jora o. Omorpuro warning rijago. Sabjani warning rinai muitu to mansukliya. E Paritosh Debbarma, nwng tei borok rok chini Gumoti go phai naigra de. Tan tharwi si pai ronai, bwtharwi si pai ronai. Hinjak ka bole? Da Gautam Buddho ni para o thango adino ang hotel o dogan tongo chini takhuk song. Bung muitu maya tongma koijon. Bong gana o chwng loud speaker rima khnakha. Ini jora o kibi kiri kha. Udaipur go phai nai di nono bwtharwi pai ronai, toktharwi pai ronai. Tei sabjani rok bo saka, Takarjala phai nai gri nono mwkhrasa nwng da chini IPFT no swbai nai, nwng da chini IPFT ni bagwi hamya sanai, nono phai nai di Takarjala o. Wachina aro thupsari bwthar kibon hinjak ka kwbangma. Ani mansak jora twi khlai phaikha, chini mansak jora twi khlai phaikha. Tabuk baksa baksa borok sao, wngkoni bagwi seat maya ni bagwi koi khna ta, seat ni bagwi kwbangma jora o bubagra chengra rok sao mwnwi. Abono no tangjak kha rok bo hinwi hino. Bubagra no ang agi bo hamjago, tabuk bo hamjago, tabuk bo bubagra kok sahoro. Phiya ba bubagra no kwbangma jora no sao, bubagra, Paritosh ham hena. Bubagra ham hena hwnwi sao hwnphano o jaga o kwsk kwrwi khe ang tam khainai ba. Hudamsa bukhuk bubagra saka, bukhuk bai saka. Koromsora constituency a jaga o chini kwplai wngjak bo kwrwi ba, nwng aro daityo na di, kisa kok sa di. Chini takhuk Mintu YTF president wngkha, chini takhuk Mintu song bai chwng Tipra Motha bai puilani simi o chwng belai kheno saktari samung tangwi phaikha chini takhuk Mintu Tripura bai. Mintu Tripura ni against o kwbangma leader rok saka, bo chwrai khu bono post ta ridi, bono hai ta ridi, rei ta ridi, bini bagwi onek fight ma khlaikha. Kintu tabuk o jaga o omo hai khe bis habya hapkha. Chini takhuk Mintu Tripura puila o presidentship nanani gosiya tongmani. Mintu tongo, belai kheno borok bo kaham samung khaio, kok khwnao. Mintu nadi ang tongo, chwng tongo, jotono tongo, ta uanadi. Aboni pore bini thani bo emon khe bij dakha. Ang nukha koyekta comment rok. Nini sajokjak bagano bui habwi raja chawano dok sujuk ta ridi rok hinwi. Srai srai kok, tini Mintu Tripura president wngmani pore o, Koromsorani YTF ni president wngmani pore o, da Paritosh ani o jaga program tongo hinwi salsa porjonto nihinliya. Ang Mintu Tripura no hamya samani kok ya. Obo hai khe bij dalai hwnkha khe bono oro bo khakurup di. Ang saka bwle ani nok gana o chini kaisa jora obo hai bo wngkha koyekjon borok rok. Yang hwnkha khe bubagrano Paul Dangsuno budriya bonto borok tongo. Tao Paul Dangsuni hamya kebo khwnai miya. Ang bini hamya se Paul Dangsu belai kheno chwrai kaham samung tangnani rwngo, samung khlaio, phiyaba bororok abono tabuk kha belwi tongbaikha. Bo bai kebo personal kok salainani moto sujuk manliya rok wngwi tongbaikha. Obo o jagani kok simiya, kwbangma jagani kokno. Tini saka bwle ang obo, jodi no hai sao hwnkha khe, o bo chajakya wng khe, chajakya nongo abo bo. Ang aswk khe kosto khai phaimani ba, ang muchungo bwle ang bo na borok ba. Nwng joto jaga o ya phano administration ni program hwnkha khe, sorkari program hwnkha khe, a jaga o party ni borok no talangnai khoroknwi khoroktham no talangnai to je MDC wngthung, MLA wngthung, CM wngthung, EM wngthung, kwbangma jora o no chini da Purno hambai, chini da Purno no, chini da Purno Chandra CM, ADC ni CM. Ani yang area o prai somoi ni program wngkha khe, Paritosh ang phai tong bwle nini ayang nwng bo program o manjak di. Yago rang puisa kwrwi phano, buinoro solok nawi phano ang program o ma thango. Kintu ani nok gana program wngmani ponto tini saka hwnkhe o thamchi kajagwi sao. Thamchi khe thamchi phano hwndi. System o kwrwi kha obo. Ang obo samani kok hwnkha khe Sudu ang aro nimontron maliya hinwi dukho nangmani kok ya. Birodhi party rok sujuk mano, o kok sao ang. Birodhi party rok sujuk mano. Tini borok aswk puilani simi samung tanglai phailaimani se, tamo borok bai borokno milimani nukya. Bui sujuk mano bwle, ang sujuk ta ridi hinwi samani se. Kintu chini o jaga o bahai sujuk rijagwi tongo, rijagwi tongo, rijagwi tongo. Ani nok gana o electric office udbodon wngwi thango, ani nok gana o ICDS udbodon wngwi thango, chini borom gwnangjwk EM Dolly Reang phaiwi thango, Dolly Reang hamjago bono ang, bobo chajago bono ang, bo ano puilani simino, agini simino, sinipuruni simino, ata hwnwi respect khlaio, angbo bono EM respect khlaio. Kintu bono le sabo muitu khairi nai ba? O jaga phaio kwbangma program attend khlai thango. Kwrwi. Social worker hwnwi bono dan bumung porichoi kwrwi kha. Hwnkhe ang oro tamo o jaga o, nono nang sukliya hwnwi khiklaima jaga o bo kwswngwi tongo hwnkhe abo actually ani discredit bo wngwi tongkha hwnwi ang chongwi tongo tabuk. Nangya hwnkhe nangya no hwnwi sawi ridi. Ar tini nani o live nukmani pore o baksa baksa borok rok thwt kok simi nini abo chaya jui chaya nwng o nwng hai khoroksa Tipra Motha o kwrwi hwnkha khe tam tong hwnwi hwnkha khe norna khe norwi phan ridi. Tamo khe system chaya nang chaya no ma sasinai. Ma sasinai. Obo hai khe borok bairwk bairwk bwkha bairwk bairwk wngwi tongo. Oboni bagwi bwkha bairwk bairwk wngwi tongo. Kwbangma jaga o chini youth rokno nango, chini sikla rokno nango. Joto district ni jephuru choba khlainani hwnkha khe chini tam daitto omo, obo subida tong siba. Kwbangma jaga o no chini Dhalai district rogo bo wngthung. Jephuru kuno kisu program khlainani, choba khlainani hwnkhe, "Oi, nong naron dui gari kari gari, nong aron tin kari gari kwlai kwrwi." Obo suda ang tabuk Tipra Mothani sai tongo, obo haiya do. CPIM, Congress, BJP, IPFT, jesa party ni phano wngthung. Yang ni neta rok hwnkha khe khali borok karijaknai phu. Borok karijaknai, borok karidi, borok karidi. Borok karidi, borok ni rang bai karinai saimiya. Ar jephuru kuni kisu samung humung kisa misa phaidi, ADC ni wngthung, state ni wngthung, aphuru samung humung phaikha hwnkha khe nini Ambasa o phano phaithung, nini Takarjala o phano thangdi, nini Bisramganj o phano thani, nini Pecharthal o phano thangdi, nini o ani Mono o phano phaidi, Samono o phano phaidi, a samung sabo, kaisa kuisu chini chwrai rok bono nai khlai lai thung, mili lai tongkha hwnkhe borokno nai khlai lai thung, borok aro a samung humung kaisa kuisu phano, dol mili phano khlai lai kha hwnkhe aro kisa misa rang nangkhai party o samungo thepai mano, ehe, a sujuk kwrwi. Abo sakani si, abo sakani central leader rokni se a samung. Samung humung phai phuru hwnkha khe central leader ni. Khe borok karinani phuru hwnkha khe parani neta, assembly ni neta. Aphuru khe sino. Aphuru hwnkhe nwng youth rok, youth ni phan chwngma phunuknai, ei youth rok, dui gari tudi, pas gari tudi. Abar o tangna phuru khe oglala, chana phuru khe pethata hwnma hai, a obostha wngwi tongkha ta. Joto samung humung phaimani khe abo joto central ni phu. Abo joto central ni. Norok nai nai di, khwnai nai di. Nini ADC twi phaithung, nini state twi phaithung, nini jesa department twi, nini RD twi phaithung, nini PWD twi phaithung, nini jesa department twi phano phaithung. Central leader rokni abo. Hwnkhe abo hai wngkha khe central leader simi no khaidi ta. Kwbangma jorao nugo jotono sak sak chini o jaga competition chinglai tonglai su. Dol kaisa o se, dol kaisa o bo bai bo counter lainai, bo bai bo salainai, bini chaya bo sanai, bini chaya bo sanai. Akai kha, akai kha, akai kha, abo hai rok. Chwng bai chwng se fight khlailai tong se bwle chini oro. Abono bondo khlainani bagwi sao, hwnkhe a jagao ang bo khobjagwi thango, o bobo ta khe dolni biruddhe se kok sai tong. Sotorko khaikha, onekbar sotorko khaikha. Ma sao. Chwng bai chwng walai lai mankha, o neta thik tongo. Bo uchit kok saka. Bo thik tongo. O netani mungwi bo o neta sai mankha, thik tongo. O neta, o birodhi party ni o netani mungwi, o chini Tiprasa neta, o wansa neta je samani oboni kwrak jobab rikha, hwnwi, abo kwrwi. Chini public rok bo jorao onek jon rok no bahai wngo. Srapsa no nayok swnamwi rwo, srapsa no zero swnamwi bwrap khiklai rwo. Ar emotional belai. Jukti kaham khe naiya. Sabono ulo poroborti tebo nangkha hwnkha khe. Kok salainai. Agiba Tipra dopha bai tongo, tabukbo tongo, ulobo tongnai. Tamo hwnkha khe o jagao norok ano nangliya hwnwi hwnkha khe ba, nangkha khe ang rajniti yakarwi tongnai. Nok huk samung tangwi tongnai, nok hukni samung tang tongnai. Ani bagan hugwi tongnai ang. Anaros phalwi chawano, rubber rawi chawano, kheto khaiano, politics yakari nai totally. Aro jaga nono nangsukliya, kwrwikha. Ar kuno somoyo, "Ehe, nwng aswk wngya khu, phaidi, chwng nono nango," hwnwi hinma jaga hwnkhe ang jaga o bo mana khaiglak. Phiyaba ano dophani bagwi bukhuk khaui manglak. Je nango ang a jaga o tongsinai. Je nangya a jaga o ang tongya. Kintu dophani kokno samani ang thakya, dophani bagwino tongnai, tongo. Je jaga o important kwrwi a jaga o tongmani abo ani bagwi kaisa onnai hai wngjagwi tongkha tabuk. Kubui kok jeta. Ang nangkhe pura politics yakarwi nang tabukbo politics ang tabukbo khaiya kho kubui kok jeta. Politics tabukbo khaiya kho. Rajniti thwngnani hwnkhe o dol kaisa rajniti thwngna hwnkhe ang jotesto mano, maya ya kho. Sakai kok kotor sao mani hai. Ang kubuni bosongni bororok bai, kubuni bosongni bororok bai se ang torko khlai tongo, juktigoto torko khlai tongo. Ang torkoni jobab kiphilwi mannai, kubuni bosong si rimaya kho, kubuni jati si kaham khe rimaya kho. Ani Tipra dopha bai ang thwngkha hwnkha khe aswk jora nangya. Phiyaba bwkha phaiya. Ang Tiprasa bai Tiprasa ang oro angko groupism thwngnani, tol thwngnani abo phaiya kho. Ar rajniti no khlaina hwnkha khe rajniti no khlai sidi, dopha no hamjak khe dopha simi khlai sidi, a kok se ma sao. Rajniti thwngnani hwnkha khe ang bo rwngya ya, jotesto rwngo. Jotono no belai belai hambai. Abono chini political tabuk bo jaga o kwlai tong. Maximum no chini soi dophano hamjago hwnwi tongnai rok haino kwlwgwi ma tongjak. Siring sorok khe kwlaiwi ma tongjak. Khus khobor keboni kwrwi. Thaisingo puila o ma samani ang o kok sawi no bwthak riwano. Jephuru gari wngkha, "Oma, boroni mankha, boroni mankha." 6-7 mas ani yago gari kwrwi, bigoso kebo khobor nanai tong. Oh, Paritosh Debbarma dopha dopha le hinwi rikjago. 6-7 mas bini yago gari nukya bo jaga o hwno. Tam khe chawi tongkha, tam khe tongwi tongkha, bo obostha o tongwi tongkha. Kebo do swngnai tongkha. Swngkha ano. Hwnkhe nwng ano jephuru mokol se kiyoro wngkha hwnkhe, nwng dress kaham kanma nukma bo mokol kiyoro, nini juta kaham kanma nukma bo mokol kiyoro, bike kama nukma bo mokol kiyoro, gari kama bo mokol kiyoro wngkha hwnkhe, nwng jephuru chukya wng tongmani wngkha hwnkhe tangwi nukya sla. Abo bo naidi. Bini yago tongphuru boroni man hwnwi nungkha khe, bini yago kwrwi phuru hwnkhe, hai bini yakni biyang kwmai thangkha sa, tak bo obostha o tongkha sa, abo khobor nadi. Hamjago no hwnkha khe, nwng ano hamjagwi no boroni man hwnwi naitugo bwle, hwnkhe hamjagwi no nwng bo naituk di teisa, bo obostha o tong. Dopha bai bemani khainani hwnkha khe, wngkha, post power no hamjago hwnkha khe, tini ang o jaga o tonglak khamu. Tini oro dopha dopha hwnwi kwlwgwi tongnani nanglak khamu. 2018 ni simi jephuru o sorkar poriborton khai phuru oro ruling party norok phai swng paidi ano Koromsora area o. Ang bo position o tongkhamu tabuk. Dopha hwnwi bubagra hwnwi hamjagwi no thangkha, othocho a jaga o mansak jora twi kasrep di, sukurup di, bwskang salo teibo sawa nang. Kwbangma jaga o ang jora jora khwnawi belai kheno jora jora kha hamya wngo. Paritosh Debbarma ni allegation tongwi si khiklai rohorjak phubli, chuak nwngkrak phubli, bwrwi lubi phubli, salaio hunu hanai, hunu hanai. Sawano o kokno twi ang proman sohokare. Proman sohokare sawano. Ar ano sanai kokrok, je sanai majra bernai rok, borokni teibo buini thani soi soi da tong kwrwi norok naituk di, cherdi manana. Ar ani tamo kubui ang sanai. Ani oporad tongkha khe ang ani oporad no ang gosinai. I ani koyekta jaga chaya tongo. A chaya no bo ang gosinai, a kok no bo ang srai srai khainai. Ani bo jaga bo jaga chaya tong, ang abono bo srai srai sanai. Tini ang oboni bagwi o Tipra dophano hamjago hwnwi, Tiprasano thansa khlainani hwnwi thang tini o, nwng ani character ni sakao hamya khiklainai, nwng ani sakao birman khiklainai, nwng ano dukho kosto birman biyalo khiklaiwi tongthogwi tongnai. Abo boroni niti. Phaidi, fight khlaidi. Tini chini bubagrano hamya sao. Aboni mungwi, aboni bagwi chwng fight khlaidi ba. Tini o jagao chini Tiprasa neta rokni thani tam sai man competition ching tongsi competition. Ang phunugwi mano. Saichung no jotono wngna muchungo, saichung torna muchungo. Bubagrani bumung phalwi, bubagrano emotional blackmail khaiwi ang hwnwi phungnani bo muchungo, abo logi maya phuru hwnkhe bono bono majra bero, abo chaya, abo chaya. Amo hai kwbangma kokrokno chwng ulni salo salaiano. Paithak kok obono jotono no hor kaham. Ani kogo je bwkha hamya man tongnairokno nakar sano ang norok ani kok belai chajakya wngwi tongkha khe norok ano nakar di. Nongni jolimarok thamchirokno norok sana khe bo sadi, hamya khe bo hamya hindi. Tobo ang hamjago dophano. I love you Tiprasa. I love you Bubagra. I love you Thansa.